voin hi mar ni somni ania nongtlai tanga chanchin butchuak rau thlain atarlan danin purobat romoi roi te hian DCNMA minister na hi achel thei ni na langlo pusi ngun lian chunga longtlai west bial to MLA chuan ati voin khan longtlai west bial to MLA pusi ngun lian chunga chuan aizol press kapa thuthar lakhom tu te koma district council and minority affairs DCNMA minister thar purobat romoi roi te chu he anha hi chel thei ni na langlo atia hen ha hi chel don ani chuan ni som pasari tharu sang hi le somni pania deed of agreement DCNMA le NECS ten an lo zia to chu cancel turani ati pusi ngun lian chunga chuan mars ni som paruk sang hi le somni pathum khan DCNMA changtu minister UR Lalzir lian chuan autonomous district council area NGO te norna le ngen na awangin an chan pual DCNMA chu purobat romoi roi te pe kani ti alo hriat thu asoya hei hian tun laia tongkam lar tak thluaka sum lut an ti hi ati chiang hle ni na soibok congress MLA chuan zun ni som pasari sang hi le somni pani khan deed of agreement DCNMA le NECS te hian an ziak atia NECS nei tu hi vandal felpui roi te sonof purobat romoi roi te ani heta nei tu hi DCNMA minister thar purobat romoi roi te fapania hriat ani ti in hei hian sarkar kalphung le representative of people's act 1951 section 9A akal ani chu wangin he deed of agreement tal hi sarkar hian a cancel turani a cancel don lo ni chuan he portfolio hi purobat romoi roi te hna hian pek tur ani lo ati singun lian chunga chuan fa te ngei fam le DCNMA ten deed of agreement an zia to nuwa pa berle minister na chan pual kan CM in a han pe hian thluaka sumlu tan lo soi fo hi an pahni hian an ni mai mel ka tia nung thak in hi ton na om ngei ni na lang ADC area mi puite hi MNF sarkar hian enga ma angai lo zia ati chiang hle ni ati longtlai west bial to MLA chuan DCNMA kaltlangin longtlai district tan cheng nuai sing khat sang khat sathum somsari paruk point pathum pakwa PMJVK scheme atanga mu chu alom omrualin ADC mi puite tan thove tur om lova za somkwa pakwa zet mi malfam kuta alu chu lungchiat thak ati thu a soibok